Lagdating agundaway to extends my greatest felicitation and greetings to the people of Dingras, iti nagasat narambak Paskwa ken kastamiten naramrambak nga isasarek tayo iti baro nga tawen 2022 ket sapay la kuma ta kadetoy nga intayo panagselebrar iti Paskwa isumanen iti mangpabaro isumanen iti mangpasingked iti pamati tayo iti apo nga na Marswa ken sapay la kuma ta daytoy manen iti rugi iti napimpintas pay nga intayo panag kokooperar ken panag dadanggay tapno iti kasta napinpintas alisto iti panakagunot tayo kadigiti kalkalikaguman iti tumunggal mesa. From the bottom of my heart and of course ti nanumo pamilyak idanon ko iti kablao ko iti tumunggal mesa kada kayo.